Ya, amortiza esto. Ahí, métele, métele. Patita, dame la patita, demuestra a todo el mundo que eres muy listo. Hijo, ¿qué haces aquí? ¿No tienes abajo una cama? ¿No tienes abajo una cama? Tú sabes que yo te quiero. Eres la meca de la irreverencia. Hijo, ¿qué te pasa? ¿Estás triste? ¿Qué te pasa? ¿Estás triste, mi niño? Tú recuerda que eres español y ya está. Yo lo hago cuando estoy triste. Vamos, hijo, ¡viva España! Allá en el otro mundo, en vez del cielo, encuentres gloria y que una nube de tu memoria me lleve a ti.